Cofiwch chi cario ymlaen mynd seiclo, chwarae pêl-droed a hyd yn oed chwarae gemau hwyl yn yr haul. Dwi'n gwybod rydych chi'n colli eich ffrindiau, ond mae'n bwysig i gwneud ymarfer corff i cadw eich corff yn gryf ac yn iach. Dyma llun o fi a fy nheulu yn Portugal. Rydyn ni methu gwneud pethau fel hyn dim mwy, ond mae llwyth o pethau arall gallen ni fod yn wneud, enghraifft Joe Wicks, pêl-droed a pethau arall fel hynna. Ac dwi'n gwybod bod pawb yn colli ei gemau pêl-droed, ei gwersi pêl-droed, gemau rygbi, gwersi rygbi, gemau dance fit, just popeth. Ond cariwch ymlaen fynd, bydd popeth yn iawn. Dyma ni yn sgïo mewn Ffrainc. Wel, fi'n gwybod bod rai o chi'n colli sgïo a pethau fel hynna, ond mae dda i chi trio chwaraeon arall, chwarae gemau arall, a ie. Cofiwch chi gwneud pethau fel garddio, mae bwysig. Cofiwch chi i gwneud pethau hwyl fel coginio. Yn fy marn i, mae coginio yn, wel, gwych. Chi'n gallu unrhyw beth chi moyn, a unrhyw cacennau chi moyn, unrhyw bara chi moyn, unrhyw beth. Hefyd, mae dda i coginio pethau gwahanol, fel yn y llun hyn, roeddwn ni wedi creu pitsa gyda fy mrawd. Sut i gadw'n brysur? Efallai dylech chi creu fath o prosiect sydd fewn y tŷ neu tu allan. Dyma fi yn creu patio da fy mam a dad. Os rydych chi'n gwneud i'r gwaith, mae'r athrawon yn anfon atoch chi. Mae gallu gwneud chi'n brysur. Mae hynny'n dda mewn ffordd. Fe gallwch chi creu prosiect fel creu stori a ysgrifennu e lawr. Mae chwarae yn gwneud chi'n brysur ac hefyd yn gwneud chi'n iach. Beth am creu canu chi? Bydd hynny'n really cool. Beth ydych chi'n neud yn gyntaf ar ôl, wel, popeth? Wel, byddai fi'n hoffi falle gweld ffrindiau fi, mynd i glan taf, pethau fel hynna. Beth am chi?